Есышықәсала аҵарамза 21 азы Аԥсны иазгәарҭоит Кавказтәи аибашьра иамҭаххаз ргәалашәара амш. Сынтәа ари аусмҩаԥгатә адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс анапхгара маҷк аԥсахрақәа аларгаларц рыӡбеит. Ажәакала, ашьамаҟа аркреи агәаларшәагатә ԥсахеи алагалахоит. Иҿыцу символк аҳасабала аԥсуаа ҳҭоурых аазырԥшуа наџьнатә аахыс амилаҭ аҵас ақьабз иадҳәало ашьамаҟа лаҵарамза 21 аҽны аркра аҭыԥ амоу иамаму аганахьала аиԥылара иалахәыз асасцәа ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит. Иахьа абри ҳаидтәалара иабзоураны, насгьы стенографиа ҟаҳҵоит ҳара, уигьы нас аетнографический материал ҳасабла иаҳзаанхоит ҳәа сгәы иаанагоит, егьысгьы нас шәара шәхәыцрақәа даара хадара злоуп ҳа ҳзыҳәан. Ҳара убри амҩаԥгараҿы ииашам шьаҿа ҟаҳҵар ҳҭахӡам, избан акәзар, нас ари ажәлар ахьӡала акы иаԥшьаҳгоит ҳәа, нас уи ииашаӡам ҳәа изҳәо дҟалар ҟалоит, аха ибзиаӡаны ҳаргьы аҭагылазаашьа иаҳзымдыруа ҳзыҳәан, нас шәара шәхәыцрақәа ҳзыҳәан даара нас акрызҵазкуа хәыцрақәа роуп. Амероприатиа ҳасабала, нас асценари абра шәаԥхьа ишьҭоуп, нас убра ихадароу азҵаара абри ашьамаҟа аргылароуп. Аԥсуаа ҳҿы аҭыԥ амоуп ақьабзтә цәашьқәа раркра иадҳәалоу ижәытәу аритуал ашьамаҟа. Уаҵәы иадыркраны иҟоу ҟаҵахоит 2 метрак еиҳамкәа, цәашьла иԥаны. Кавказтәи аибашьра иалаӡыз ргәалашәара амш аҽны уи аркразы Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә иаашьҭуп ацәа. Амҳаџьырцәа, аибашьра ду Кавказ ду ажәлар иҭахаз, иҭынҵәаз, амшын иҭынҵәаз, урҭ рхәы, нас, ишԥасҳәари, ацәымзаргылара ыҟам, рызегьы убри аԥсы аҭыԥ ақәҵара азыҳәангьы, сгәы иаанагоит, иахьа аԥсы аҭынчра азыҳәангьы ацәашьы ҳаркыр, ҳа ҳзыҳәан, ҳа ҳада уаҳа иҟазҵараны иҟада ҳәа сгәы иаанагоит. Убригьы, нас, символк еиԥш иаҳҵар, аҭоурых аҿы иаанхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хотя красивый символ очень свеча, да, очень красивый. Мне самому нравится идея. Шамаҟа, всё такое, там столько всего. Но для большинства турецко-абхазов это чуждый символ. Это символ, и местные тоже возмутятся некоторые. Поэтому вот я, конечно, уже поздно что-то менять, я поддерживаю, естественно, поддерживаю. Ашьамаҟеи агәаларшәагатә ԥсахеи аус адиулеит асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Хаҭала ацаха ахьы аԥшшәы аҩежь ԥшшәи аиқәаҵәеи рыла еиқәыршәоуп. Убри аан аиқәаҵәа алахь еиқәҵара, аҩежь ацәашьы аԥшшәы ҳәа аанагоит. Иорданиеи Ҭырқәтәылеи рышҟа ацахақәа рышьҭхьеит. Ашьамаҟа аркра ҟалоит амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы, амҳаџьырцәа ирызкны игылоу абаҟа азы ааигәара. Ашьамаҟа ҳаиркуеит уи азы иалху арепатриант, мамзаргьы гәыԥҩык арепатриантцәа. Абри, иаҳҳәап, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, иҭахаз рыхьӡала абри ҟаҳҵоит ҳәа ахьӡзар, шьамаҟа сыдыскылом. Урҭ ртәы ҳалгеит, знык иҟаҳҵеит, аха амҳаџьырцәа ирызкны шьамаҟа аҟаҵара иашам ҳәа зысыԥхьаӡо, иара ԥшӡоуп, интересуп, ҳәарас иаҭахузеи, анаԥшҩы изыҳәа ссируп аҿаргьы, аха аҿар ируҳәароуп аҵакы, аҵакы узымҳәо, аформа азыҳәа аҟаҵара. Сара абри уажәы сызҵаарақәа, избан 6 метрак изыҟарҵоз, избан метрак изыҟарҵоз, избан ашьамаҟа ари захьӡу, избан ари, избан аԥсхәраҿы, азҵаара еиҭа исымоуп. Иарбан дину издаҳҳәалоу абри? Ианбеи иара абри аҩыза аҵас? Ари амш аҽны убасгьы агәаларшәагатә мцеи ашәҭшьыҵәрақәеи ахархәара роуеит. Игараны иҟоуп ашәақәа «Ашьхақәа», Шьышьнаниа, Мадина Кәарцхиаԥҳа лынагӡарала. Иҳәатәуп ари аусмҩаԥгатә ауаа рацәа аламырхыкәа амҩаԥгара шазгәаҭоу. Ари аусмҩаԥгатә ауааԥсыра ирбарц рылшоит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аинтернет саит аҿы ишиашоу ицо аефир ала. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс амҳаџьырцәа ргәалашәара амш иаҳа инарҭбааны амҩаԥгара рҭахын, аха акарантин азы ишьақәырӷәӷәоу аԥҟарақәа ирықәныҟәатәуп ҳәа азырыԥхьаӡеит. Аиԥылара алахәылацәа рҟынтәи убасгьы ажәалагала ҟаҵан, агәалашәара амш инаваргыланы агәыӷра амш аԥҵазарц азы. Амҳаџьырқәа ирыдҳәалоу амш трагедиан мацаран ихыркәшаны ибзиаӡам. Ибзиаӡам. Кавказ жәлары зегьы ҳзыҳәа илахьынҵахазоуп. Мышк алҳхыр, ара ианамуӡах абри ацәгьара иазкуп, аха гәыбӷан аӡәы иҳаиҭар ҟалоит, ҳара амҳаџьыр иага зегь ҳаӡым, ҳахҵәама, зегь ҳаԥсхәы жәуама ҳәа рҳәартә еиԥш. Ус еиԥш ҟамларц азыҳәа, ари зыдунеи зыԥсахыз, аџьамыӷәа цәгьа зхызгаз, злахьынҵа кьаҿхаз, рыԥсадгьыл иаҟәыгахаз рзоуп, егьырҭ агәыӷра мш ҳәа иҳамоуп, убраҟа ҳаицгәырӷьап, аԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш ҳазхәыцып ҳәа мышкы, аҳәынҭқарра аганахьала иалхны иҟаҵазар, Кавказ жәлар зегьы ҳзыҳәа даараӡа акрызҵазкуа акәны иҟоуп. Кавказтәи аибашьра иалаӡыз ргәалашәара иазку аусмҩаԥгатә иалагоит лаҵарамза 21 ахәылбыҽха асааҭ 9 рыбжазы Аҟәа амҳаџьырцәа рбаҟа аҿаԥхьа. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.